Bjarnheiður ferðamálafulltrúi Dalabyggðar og býr að bænum Jörfa í Haukadal. Þar hefur hún sett upp opið verkstæði og verslun. Bjarnheiður með mastersgráðu í keramíkhönnun og segist sjálf vera glerjunganörd. Í öllu falli afar fróðlegt og skemmtilegt að líta við hjá henni. Ég núna að vinna með, ég að vinna núna 2 verkefni sem að fara upp. Sko, þetta hérna eru flísar sem að fara í viðbyggingu sem er verið að byggja núna á Nýp á Skarðströnd. Það er verið að byggja við gistiheimilið. Það verður svona, þetta er leir frá Fagradal, ytri Fagradal. Já. Íslenskur leir. Og þær fara hérna inn í holið þarna á Nýp. Og svo er þetta hérna að fara inn í lítið hérna baðherbergi. Er þetta líka úr íslenska leirnum? Nei, þetta er ekki úr íslenska leirnum. Það er aðeins í glerungunum en hérna, þetta hérna er svolítið sterkari flísar og hábrendari. Af því þetta er náttúrulega líka sturta og svoleiðis, það má ekki draga í sig. Nei. Og þá er íslenski leirinn bráðnaður þegar við erum komin hærra. Þetta hérna brendur rúma 1000 gráður og hérna erum við komin upp í 1260 gráður og þá er hann bráðnaður. Þannig að þá getur hann orðið svona brúnn eins og þetta hérna, til dæmis. Það eru glerjunga. Já. Þetta er ekki gler, en þetta er samt skylt gleri sem að maður setur á leirinn. Þetta er náttúrulega bara á öllu, leirtau og öllu sko, einhvers konar svona húð. Já, húð yfir. Og hérna... Þú ert ekki með það þessu, þetta er alveg bert, bara átt eftir að setja á eða? Nei, það verður ekkert sett á þetta, það verður borið á undan línolía bara eins og var gert með terrakottaflísar og er gert með terrakottaflísar almennt. Þannig að þú ert ekki bara að gera sem sagt, listmunni eða bolla eða svoleiðis, þú ert líka bara í byggingar iðnaði? Já, í raun og veru sko. Og ég er einmitt hérna nýkomið með gifsmót sem að ég hérna var að láta gera fyrir mig. Þetta er sem sagt til þess að búa til vask. Já, bara þvotta? Já, bara venjulegan vask, kringlóttan og hérna þá byggir maður úr leirnum innan í þetta. Og svo gerir maður gati, ég léti mitt ekki gera neitt ráð fyrir því, ég get haft það í miðjunni eða ég get haft það til hliðarinnar, bara eftir því sem að hentar. Hérna, bakom því hérna er svona rullar sem að ég flet út leirinn á. Sem sagt, þú getur séð hérna, hér er ég búin að vera að skera til flísarnar. Þetta er bara að pressa. Ég hérna pressa leirinn í þykkt og svo þegar hann er orðinn alveg sléttur, þá sker ég hann til og hérna, þá verður til þessar flísar. Nú er ég örugglega að spyrja fíflalega sko, er ekki íblöndunarefni í þessu? Nei, það er ekkert í þessu. Þetta er bara leir. Sko, það er ekki bara nýburleirinn í þessu, það eru svona 10-15% annar leir, aðeins til að styrkja hann, af því að nýburleirinn, eða sem sagt ytri Fagradalsleirinn, Skarðstrandarleirinn, hann er svolítið brothættur. Af hverju er svona mikið leir á Skarðströnd? Það er leir, alls ekki bara á Skarðströnd, heldur líka bara í öllum Gilsfirðinum og öllum Hvammsfirðinum. Þetta er hérna set frá ísöld. Það kemur hérna, það voru hérna skriðjöklar sem möluðu allt niður, þú veist, í árþúsundir og svo þvó átnar fínasta efnið og bera það til sjávar. Og þar sem að, þar sem stígvélið er á Hvammsfirðinum, það var allt saman ofan í sjó. Svo rís þetta upp þegar ísaldin hættir og þá kemur á land allt þetta rosalega mikið, það er sko, það eru 40 miljón tonn af svona leir í Hvammsfirðinum og svo eitthvað meira í Gilsfirðinum og Skarðströndinni. Þannig að það er engin hætta á að þú verðir uppskorpa með... Nei, alls ekki. Svo er ég að gera þarna svolítið tilraunum með hérna að renna. Ég hef ekki rennt í mörg ár. Það er svolítið síðan að það eru nokkur ár sem að liðu á milli sem að, þar til ég fór að renna aftur, ég er búin að vera að renna núna undanfarna mánuði og að sjálfsögðu nota tækifærið og vinna með glerunga. Það er alltaf aðalatriði hjá mér. Finnst þér það skemmtilegast? Það er skemmtilegast. Þessar flísar sem eru þarna til hliðar, þarna er ég að prófa fleiri íslensk efni.
Þetta er dalaleirinn sem sagt bráðnaður í glerón. Já. Og þetta hérna líka, hérna er ég bara með önnur efni saman við. Hér hefur enda kötturinn stigið ofan á. Ó, það er æði. En svo er ég með hérna bæði Hekluvíkur og svo kísil frá Reykjanesi sem er í þessum hérna þremur. Sem að hérna er mjög spennandi glerhúsefni. Já. Og hérna þetta hefur svo sem ekkert verið notað í þeim tilgangi en hérna gaman að geta, þú veist, nota þetta. Og það er líka gaman ef ég myndi búa þar eða bara gaman að nota íslenskan efni við. Já, þú veist, það er nefnilega það sem er svo spennandi. Hér erum við sem sagt með leirinn úr Fagradal bara eins og hann kemur bara, hann er með þess að ansblötur. Beint upp úr. Já, og þú sér að hann er allt öðruvísi á litin heldur en þessi rauði. Þetta er magnað. Og það er bara því að járnið í honum er á öðru formi heldur en járnoxíð sem er sem sagt þegar þú ert búin að brenna hann. Já. En það er rosa mikið járn í honum og þess vegna fær maður hann eiginlega aldrei öðruvísi heldur en dökkbrúnan. Það er bara eiginlega ekki hægt að gera annað en dökkbrún. Þú verður bara að sætta það við það. Já, já. Eða svona rauðleitt sko.